Ode 2 sur le vœu de Louis XIII, 1712. Du roi des rois, la voix puissante s'est fait entendre dans ces lieux. L'or brille, la toile est vivante, le marbre s'anime à mes yeux. Prêtresse de ce sanctuaire, la paix, la piété sincère, la foi, souveraine des rois, du Très-Haut Fille immortelle, rassemble en foule autour d'elle les arts animés par leur voix. Ô Vierge, compagne des justes, je vois deux héros prosternés, dépouiller leurs bandeaux augustes par vos mains tant de fois ornées. Mais quelle puissance céleste imprime sur leur front modeste cette suprême majesté, terrible et sacré caractère dans qui l'œil étonné révère les traits de la divinité. L'un voit ces fameux portiques, son fils vient de les élever. Oh, que de projets héroïques, seul il est digne d'achever. C'est lui, c'est ce sage intrépide qui triompha du sort perfide contre sa vertu conjurée et de la discorde étouffée vint dresser un nouveau trophée sur l'autel qu'il a consacré. Telle autrefois la cité sainte vit le plus sage des mortels, du Dieu qu'enferma son enceinte, dresser les superbes autels. Sa main, redoutable et chérie, loin de sa paisible patrie, écartait les troubles affreux, et son autorité tranquille, sur un peuple à lui seul docile, faisait luire des jours heureux. Oh, toi, cher en notre mémoire, puisque Louis te doit le jour, descends du pur sein de la gloire, des bons rois éternels séjours. Revois les rivages illustres, où ton fils depuis tant de lustres porte ton sceptre dans ses mains. Reconnais-le aux vertus suprêmes, qui saigne sans diadème, son front respectable aux humains. Viens, la chicane insinuante, le duel armé par l'affront, la révolte pâle et sanglante, ici ne lève plus le front. Tu vis leur corps effrénés, leur haleine empoisonnée, souffler leur rage sur tes lys. Leurs dents, leurs flèches sont brisées, et sur leur tête écrasée, marche ton invincible fils. Viens sous cette voûte nouvelle, de l'art ouvrage précieux, là brûle, allumé par son zèle, l'encens que tu promis aux cieux. Offre au Dieu que son cœur révère, ses vœux ardents, sa foi sincère, humble tribut de piété. Voilà les dons que tu demandes, grand Dieu, ce sont là les offrandes que tu reçois dans ta bonté. Les rois sont les vives images du Dieu qu'ils doivent honorer. Tous lui consacrent des hommages, combien peu savent l'adorer. Dans une offrande fastueuse, souvent leur piété pompeuse, au ciel est un objet d'horreur. Sur l'autel que l'orgueil lui dresse, je vois une main vengeresse montrer l'arrêt de sa fureur. Heureux le roi qui est la couronne, n'éblouit point de sa splendeur, qui, fidèle au Dieu qui la donne, ose être humble dans sa grandeur, qui, donnant au roi des exemples, au Seigneur élève des temples, des asiles aux malheureux, dont la clairvoyante justice démêle et confond l'artifice de l'hypocrite ténébreux. Assise avec lui sur le trône, la sagesse est son ferme appui. Si la fortune l'abandonne, le Seigneur est toujours à lui. Ses vertus seront couronnées d'une longue suite d'années, trop courte encore à nos souhaits. Et l'abondance dans ces villes fera germer ses dons fertiles, cueillis par les mains de la paix. Prière pour le roi, toi qui formes Louis de tes mains salutaires, pour augmenter ta gloire et pour combler nos vœux, grand Dieu, qu'il soit encore l'appui de nos neveux, comme il fut celui de nos pères.